Saluto un cara Ikai, buon anno. Comenzo della la borsa maino. C'è tio questa slide reio della università. Kai la vetero estas de nove tre bella. Kai do mi buon desira salvi, buon anno. La borsa maino, kai resto con ni. Kun meditu con ni, dankon. Saluton cara e kai bonvenon al nia nova Zamenhof medito. Hodio mi volas legi con vi, kai mediti con vi, sur mallonga el tiro, ella oca congresso 1912 en Cracovo. Mi legos el pagio quartcent sep. Anta ududec quin jaroi, mi timeme demandis min, ciù post dudec quin jaroi, iu en la mondo scios ancorau che existis iam Esperanto. Cai, se Esperanto vivos, ciù oni tiam povos ancorau compreni ion, ciu estis scribita en Esperanto in gia unua jaro. Cai, ciù angla esperantisto povos compreni esperantiston hispanan. Nun, pricitio, la historio donis iam plenan cae perfecte tranquilligan respondon. Foifoie revenas la demando pri la ebla dialectigio de Esperanto. Estas unu el la tabuai timoi flanque de esperantistoi. Do Zamenhof estis tre tranquila, char post dudec quin jaroi ecte la lancio de la lingvo proiecto, do dum la unua generazio, la lingvo proiecto igis vivanta lingvo. Cai la kerno de la lingvo estis tiel firma cae solida che ne estis timo plu lia flanche pri ne compreno inter divers gentai esperanto parolantoi por usi lian esprimon. Tamen calc foie revenas la demando al mi. A parte en, ni diru, quasau fin venca scenaro, cae mia respondo estas tre simpla. Rigardu la granda in Europa in linguo in chiui disvastigis tra la mondo per colonismo, nome la anglan, la hispanan, la portugalan, la franzan. Certe existas mal similajoi inter la australia, usona, cae brita, angla, variajoi. Cae same oni povas diri pri la Europa cae Latin America, hispana au portugala variajoi. Mine volas tro simpligi la aferon, sed oni devas concedi che homoi ciui rencontigas e la du flancoi della Atlantico per unu el tiui grandai lingvoi povas comunichi suffice glate per tiui lingvoi sen usi alian lingvon. Compreneble, se ili ne volas tion fari, ili povas electi alian lingvon, sed temas pri aliro pli ol necesso. Mi pensas che en la malprobabla scenaro en quiu Esperanto igios vaste usata en forai mondopartoi della planedo, io simila povas occasi. Mi devas diri che se ni devas zorgi pri tia problemo, bone, mi estus tre felicia, char tio signifus che ni ne plu besonas defendi cae lucti por acceptigi Esperanton, quiu en tiu scenaro estus quasau normala lingvo. Dankon pro via attento. Gis morgau, cae ciel ciam, antauen
sen fine.